Salm 34, un harwen i addoli nawr. Bendithiaf yr arglwydd bob amser. Bydd ei foliant yn wastad yn fy ngenau. Yn yr arglwydd yr ymhyfrydaf, bydded i'r gostyngedig, glywed a llawenychu. Mawrygwch yr arglwydd gyda mi, a dyrchafwn ei enw gyda'n gilydd. Gawn ni droi nawr at yr emyn cyntaf o cenwch fawl i'r arglwydd, y ddeiar fawr i gyd. Mae'r darlleniad y bore yma yn dod eto o'r salmau, Salm 20. Salm 20. Bydded i'r arglwydd dy ateb yn nidd cyfyngder, ac i enw Duw Jacob dy amddiffyn. Bydded iddo anfon cymorth i ti o'r cysegr, ath gynnal o Sion. Bydded iddo gofio dy holl offrymau, ac edrych yn ffafriol ar dy boeth offrymau. Bydded iddo roi i ti dy ddymuniad, a chyflawni dy holl gynlluniau. Bydded i ni orfoleddu yn dy waredigaeth, a chodi banerau yn enw ein Duw. Bydded i'r arglwydd roi i ti'r cyfan a ddeisyfu. Y nawr fe wn fod yr arglwydd yn gwaredu ei eneiniog, y mae'n ei ateb o'i nefoedd sanctaidd, trwy waredu nerthol a'i ddeheulaw. Ymffrostia rhai mewn cerbydau, ac eraill mewn meirch, ond fe ymffrostiwn ni yn enw'r arglwydd ein Duw. Y maent hwy yn crynu ac yn syrthio, ond yr ydym ni'n codi ac yn sefyll i fyny. O arglwydd gwareda'r brenin, ateb ni pan fyddwn yn galw. Gyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd, cyn gweddio i fendith ar y gair i ni y bore yma. Gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi nawr te, gyda'n gilydd, gawn ni weddio.
Diolch o arglwydd am y cyfle newydd I ddod ger dyfron y bore yma yn enw ac yn haeddiant ac yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Diolch bod ni'n cael dod ar ddydd yr arglwydd, y dydd cyntaf o'r wythnos, dydd I ni'n dathlu bod ein ceidwad ni yn fyw. A diolch fod gyda ni ddew byw, y gwir arbywiol ddew, yn wir ffynhonnell ein bywyd ni, ein bywyd naturiol a'n bywyd tragwyddo. O arglwydd, ohono ti mae bywyd yn dod, ac yno ti yma gwir fywyd, ac I ni'n daddoli ti. Ac yn diolch I ti arglwydd bod ni'n cael nesau ato ti, a dweud mai ti yw ein Duw ni, a'n tad yn y nef, trwy yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd I ni'n diolch dy fod ti'n ddew mawr iawn, dy fod ti'n ddew dyrchafedig yn uchel iawn yn y nef, mewn gogoniant. Dwi ti ddim yn newid, wyt ti'r un o hyd, ddoi, heddiw ac yn dragywydd. Yr un yn dy allu mawr, yr un yn dy nerth, yr un yn dy ddoethineb, yr un yn bresennol ym mhob man, yr un mewn trigaredd a gras. O, I ni'n diolch, ac I ni yn daddoli di arglwydd, ac I ni'n diolch I ti am ein cynnal a'n cadw ni, fel ein crewr ni. Diolch eto am bob gras tymhorol o arglwydd yn yr wythnos I wedi mynd. Diolch am bwyd a dillad a phob cynhaliaeth I ni'n cael. I ni diolch I ti. Diolch am bob mesur o iechyd arglwydd ac I ni'n cofio am y rhai sy'n mynd yn dda, rhai sy'n mewn gwendid a llesgedd o'n plith ni arglwydd, ac I ni'n gofyn I ti nerthu nhw a'i cynnal nhw arglwydd, ac I ni'n dymuno I achad iddyn nhw yn enw Iesu Grist. Ac o arglwydd I ni'n diolch bod rhyddid I addoli yn ein gwlad ni o hyd, ac I ni'n gweddio dros arweinwyr y gwledydd o arglwydd, ac I ni'n gweddio dros ein gwlad ni. A bydd na ryddid I addoli I fyw bywyd tawel a diwiol. Ac I ni'n gweddio y bydd hynny yn para yn ein gwlad ni. Ac I ni'n gweddio dros frodyr a chwiorydd I ni mewn gwledydd lle does dim rhyddid fel yna o arglwydd. I ni'n meddwl am Gogledd Corea, I ni'n meddwl am Pakistan ac India, gymaint o wledydd eraill yn Affrica, ac I ni'n gofyn I ti gynnal eto Cristnogion sy'n dioddau yn y mannau hynny. Bendithia nhw arglwydd a nertha nhw. Ac o arglwydd nertha ni hefyd yn ein dyddiau ni. Diolch o arglwydd nawr bod ni'n gallu dynabod I fel ein Duw a'n tad trwy Iesu Grist. Oherwydd ti yw ein gwaredwr ni. Ni'n diolch am yr efengil o arglwydd. Diolch dy fod ti wedi meddwl, wedi cynllunio cyn creu y byd I gael teyrnas, I gael creadigaeth newydd, I gael pobl newydd yn bobl I ti. Ac o arglwydd I ni'n diolch bod hynny yn Iesu Grist a bod e wedi dod o'r nef i'n deiar ni, bod e wedi dod ag agwedd gwas, bod e wedi dod I gyhoeddi teyrnas Duw, bod e'n agos, bod e wedi dod I ddweud mai fe yw'r ffordd i'r deyrnas, a bod e wedi agor y ffordd trwy roi ei hunan ar y groes. I ni'n diolch eto y bore yma am groes Calfaria, a bod Duw yma, bod Duw ddyn, wedi mynd yna yn ein lle. Swm mae'n dyled fawr a dalodd, ac fe groesodd filiau'r ne. I ni'n cyffesu arglwydd bod ein pechod ni yn fawr, bod ein pechodau ni yn llawer iawn ger dyfron di, mewn meddwl, gair a gweithred. Ond I ni'n diolch bod gwerth aberth Iesu Grist yn fwy. A bod na lanhad I gael, bod na fyddeiant, bod na orllyngdod I ni, trwy ymddiried ynddo fe. O, I ni'n diolch am dywysog ein iachawdwriaeth ni. Fe yw'n capten ni, fe yw'n brynu ni. I ni'n diolch bod e wedi byw y bywyd perffaith. Bod e wedi marw drosto ni, wedi atgyfodi nawr, wedi mynd i'r nef I baratoi lle I ni. A diolch nawr arglwydd bod e'n eiriol drosodd ni ei bobl, pob un sy'n ymddiried ynddo fe. Diolch bod e'n eiriol drosodd ni, bod e'n ymbil drosodd ni, medde'r ysgrythyr.
I ni gael dyfalbarhau, i ni gael gogoneddu denw di, i ni'n cael ein cysegru a'n sancteiddio yn y byd yma, cael ein cadw rhag yr un drwg, ac y cawn ni fod gydag cyn hir. O, diolch am weddiau yr arglwydd Iesu. Diolch am ei ddymuniad a'i ddeisyfiad drosom ni. Ac o arglwydd, mae'n gobaith ni gyd ynddo fe. Ac o arglwydd, i ni'n diolch. Cadw'n llyged ni arno fe nawr, tro'n llyged ni ato fe bore yma, a cadw'n llyged ni arno fe yn ystod yr wythnos sydd i ddod. Pan i ni mewn unigrwydd a gwendid, wynebu temptasiynau a brwydrau, gyda diafol, cnawd yr hen natur yma a'r byd o'n cwmpas ni, sydd eisiau ni bellhau oddi wrtho ti a tynnu nôl oddi wrtho ti a bod yn anifydd, cadw'n llyged ni ar yr arglwydd Iesu. Cadw'n llyged ni ar hyn mae di wneud droson ni, a'r hyn mae yn ei wneud droson ni nawr. Fel bod ni ddim yn crynu ac yn cwmpo o arglwydd, ond bod ni'n cael ein codi ac yn sefyll. Achos bod ni'n ymffrostio yn yr arglwydd ac yn disgwyl ac yn ymddiried yn llwyr yn yr arglwydd. Diolch na chawn ni'n siomi byth wrth disgwyl wrtho ti. Derbyn ein diolch ni nawr o arglwydd ac yn ei gofyn i ti ein derbyn ni a'n harwen ni'n hellach. Yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist. Amen. Wel, nawr te, dwi eisiau dangos sleid i chi bore yma, os gallwn ni gael e. Gornest bocso enwog iawn, very famous boxing battle, for those who are interested, I suppose. 1951, Jersey Joe Dempsey a Rocky Marciano. Okay? Jersey Joe Dempsey, smooth iawn, slick iawn, cyflym iawn, very smooth, fast and slick in his style. Rocky Marciano, a bit clumsy, but strong, yn gryf iawn, ond clumsy yn ei ffordd, yn ei style, lot o style gyda fe. A dyma chi y round gynta. This is a picture from the first round. A fel chi'n gweld, mae Marciano ar y canvas. Dempsey has given Marciano a punch until he's down on the floor, on the canvas. But he got up. He got up. And he carried on. And then, there's another slide now there. And here, round 13, round 13, coming near to the end now of the fight. And there's Jersey Joe on the canvas. Marciano caught him with the right, apparently, and he fell to the ropes and then in a lump on the canvas. And he was counted out. Count of 10, he was counted out. Ac yn y salm sydd gyda ni heddi, mae'n sôn am bobl sy'n trystio yn yr arglwydd a pobl sy'n trystio mewn dynion, yn ni'n hunain a pethau sydd gyda ni. In the psalm today, there's a mention towards the end of people who, some boast in what man can do, chariots and horses. That was when they went to battle. What we've got, what we can do. But others trust in the Lord. And what it says is, those who trust in themselves or in what man can do, what humans can do, are like Jersey Joe Dempsey. In the end, they'll shake and fall. Ond mae rhai sy'n ymddiried yn yr arglwydd, those who trust in the Lord, are like Rocky Marciano. Yes, they may fall, but they get up. And in the end, they'll be standing. They'll be standing strong. A mae'n neges hyfryd i ni, a mae'n rhan o'r salm sydd gyda ni y bore yma. Diolch. Gawn ni droi nawr te at yr ail emyn sydd gyda ni y bore yma,
Hosanna, Hallelujah. Wel, ni'n troi nawr at Salm 20, ac oedden ni'n darllen, fel ni'n darllen trwy'r salmau, gyda'r cynllun darllen, ac oedd hwn salm yma yn ddiweddar, ac mae rai fi wedi bod fi wedi cael bendith, a gobeithio bydd e'n fendith i ni wrth edrych arni y bore yma nawr. Yn y dyddiau hyn, ni'n gofyn cwestiynau fel, wel, sut mae dal ati? Sut mae dal i fynd? Sut mae dal i fynd fel Cristnogion, heb sôn am bobl eraill, ond ni nawr fel credinwyr. I ni'n cael ein bwrw i lawr, fel glwson ni yn y darlun yna, ac i ni mewn brwydr, wrth gwrs, fel credinwyr. Ac i ni'n gallu profi unigrwydd, fel pawb arall yn y dyddiau hyn, ond i ni wynebu temptasiynau hefyd, temptasiynau yn y frwydr ysbrydol, i droi oddi wrth yr arglwydd, i dynnu nôl oddi wrtho fe, i dynnu'n llyged oddi wrtho fe. I ni'n blino, i ni'n gallu diffygio, ond i ni, ac i ni'n gallu syrthio ar y degau, ac dyma fel mai y bywyd Cristnogol nawr, o ddydd i ddydd. Ac yn y salm yma, mae gyda ni rhyw fath o anthem cenedlaethol, os mynnwch chi. Fel welwch chi yn yr adnod ola, adnod 9, o arglwydd gwareda'r brenin. God save the king. God save the king. Ac Dafydd, wrth gwrs, dan arweiniad yr Ysbryd Glân, sydd wedi ysgrifennu y salm, ac mae am y brenin Dafydd hefyd, ac brenin arall bydde'n dod ar ôl hynny. Ac oedd un salm fydde'n cael ei chanu, falle, cyn mynd i frwydr, bod yr arglwydd yn bendithio'r brenin oedd yn arwain y bobl, yn arwain ar y blaen. Mae'n weddi am llwyddiant y brenin, bod y llwyddiant yn dod o'r nef, bod e'n cael ei amddiffyn, bod e'n cael derbyniad gan Dduw, bod e'n cael dymuniad ei galon, fe, ac yn arwain i fuddugoliaeth. A beth ych chi'n gweld yn y salm? Llwyddiant
y brenin yw llwyddiant y bobl. Llwyddiant y brenin yw llwyddiant y bobl. Dwi wedi clywed sawl un yn siarad dros y dyddiau diwetha, os ych chi'n dilyn y rygbi, mae'r Six Nations wedi dechrau, ac pawb yn dweud, i ni eisiau'r tîm i wneud yn dda. Mae lot o bethau nawr i ni fel gwlad yn tynnu ni lawr, a mae'r tîm, os yw'r tîm yn wneud yn dda, byddwn ni'n teimlo'n well. Chi wedi clywed nhw'n gweud bethau fel yna, sawl un wedi gweud ni eisiau rhywbeth i godi'n calon, sydd y tîm yn perfformio'n dda, byddwn ni'n teimlo'n well. Wel, dim ond tîm rygbi hwnna, wrth gwrs. A mae'r weddi fan hyn, neu y cais fan hyn, lwyddiant y brenin, felly, achos llwyddiant y brenin yw llwyddiant y bobl. Bod e'n cael ei amddiffyn, bod e'n cael derbyniad gan Dduw, a buddigoliaeth. Wel nawr te, y cwestiwn amlwg yw, sut dylen ni nawr ddarllen a deall y salm i ni bore yma, ac i ni heddi fel Cristnogion. Beth yw pwrpas a bydd y salm i ni? Wel, byddai rhai yn cyfeirio at y ffaith y dylen ni weddio dros frenhinoedd. Wrth gwrs, arweinwyr y gwledydd. Ac i ni fod i wneud hynny, fel mae Testament Newydd yn dweud wrthon ni, llythyr cyntaf Paul a Timotheus, i ni weddio mwyn i ni gael byw bywyd tawel, heddychlon a diwion. Nawr, 3 peth, i ni gael bywyd tawel, heddychlon a diwion. A dylen ni weddio hynny yn gyson wrth gwrs. Ond mae rhywbeth arall fan hyn, llawer mwy. Achos oedd brenin Israel nawr, yn arbennig, i ni gweld gyda Dafydd, dwedwch, yn gysgod o'r brenin oedd i ddod. Oedd e'n eneiniog. Mae'r gair yma yn y salm, adnod 6 yn awr, fe wn fod yr arglwydd yn gwaredu ei eneiniog. Oedd y brenin wedi cael ei eneinio ag olew. Ac oedd y proffwyd weithiau yn cael ei eneinio, ac yn sicr oedd yr offeiriad yn cael ei eneinio. Ac mae'r rheina i gyd yn gysgod o yr eneiniog. Yr un oedd yn cael ei eneinio ag olew. A dyna ystyr y gair, Mesaia. Yr un wedi ei eneinio ag olew. Ac felly, mae'r brenin fan hyn, Dafydd wrth gwrs, yn gysgod o'r arglwydd Iesu Grist. Ac fe yw ein brenin ni. Fe yw ein brenin ni heddi. Fe yw tywysog ein achubiaeth ni. Fe yw'r un i ni'n edrych ato, ac i ni'n ymddiried yn llwyr ynddo fe. Fe yw'r un i ni eisiau ei lwyddiant e. Ei lwyddiant e yw ein llwyddiant ni. Ei amddiffyn e yw ein hamddiffyn ni. Ei fuddigoliaeth e yw ein buddigoliaeth ni. Ac o edrych ar y salm fel yna, mae'n gallu bod yn help mawr i ni, wy'n credu, yn ein bywyd Cristnogol ni. Mae'r arglwydd Iesu wedi cael ei ddewis yn rhagwyddoldeb. Chi'n cofio pan oedd y brenhinoedd yn cael ei dewis, yn redig ar y dechrau, Duw oedd yn dewis. Duw oedd yn dewis y brenin. Wel, mae'r arglwydd Iesu wedi cael ei ddewis cyn creu y byd. Wedi cael ei neilltuo. Duw y mab i ddod yn waredwr, i ddod yn geidwad, i ddod yn frenin ac yn dywysog i ni. Ac wedyn ni, pan ddath e i'r byd, mi gafodd ei eneinio. Oedd y brenin yn cael ei ddewis gan Dduw, ac wedyn oedd e'n cael ei eneinio. A pan ddath Iesu Grist, mi gafodd ei eneinio yn y bedydd. A'r ysbryd glân, dath yr ysbryd glân i lawr arno fe, y tu hwnt i fesur. Dim ond darlun, wrth gwrs, pictiwr bach yw'r eneinio ag olew o'r ysbryd glân yn eneinio y brenin. Gafodd ei roi, naill ochr ei ddewis yn rhagwyddoldeb, Duw oedd hwnna, Duw y mab yn cael ei ddewis, ac wedi pan ddath e fel dyn, gafodd ei eneinio ar ysbryd glân. I fod yn frenin yw bobl e. Ac oedd y brenin, wrth gwrs, yn cael ei ddewis mwyn amddiffyn y bobl. Concro ei gelynion nhw, ei harwain nhw,
eu diogelu nhw, eu porthu nhw. A dyma fe ein brenin ni. Mae di dod i goncro ein gelynion mwyaf ni. A mae'n bwysig bod ni yn cofio wastod pwy yw'n gelynion mwyaf. Mwyaf peryglus, mwyaf bygythiol. Wel, Satan, y gwrthwynebydd, na beth yw enw Satan, yr opponent. Fe sydd eisiau ein damnio ni, yn condemnio ni i golled tragwyddol. Marwolaeth sy'n dod yn sgil pechod, marwolaeth yn ysbrydol, yn ein pellhau o ddiwrth Dduw, a marwolaeth tragwyddol, marwolaeth corfforol. Mae gyd wedi dod oherwydd pechod, a mae'n ffaith yn ein bywyd ni, a mae'n elyn, wrth gwrs. Ac mae uffern yn elyn. Canlyniad pechod. Cosb y pen draw pechod yw cosb tragwyddol. Mae'n rhywbeth ofnadwy, a mae'n elyn. A mae'r arglwydd Iesu wedi dod i goncro ein gelynion ni. A mae wedi wneud hynny ar y groes. A mae wedi dod i'n hamddiffyn ni nawr ac i'n cadw ni. A'i lwyddiant ef yw ein llwyddiant ni. A'i allu fe yw ein gobaith ni. Os dim gallu gyda ni i wynebu'r gelynion yma, hebddo fe. Mae gyd yn yddo fe. Mae sail ein gobaith ni, tu fas i ni ein hunain. Mae mor bwysig, tu fas i ni'n hunain, ond nid yn rwle tu fas i ni'n hunain, ond yn yr arglwydd Iesu. Ffaith bod wedi dod, yr hyn mae wedi wneud, ei aberth, ei atgyfodiad, ei ddyrchafiad i'r nef, y ffaith fod e nawr yn eiriol ac yn ymbil troson ni, a bod e'n mynd i ddod nôl eto. Dyna'n gobaith ni. Nawr, i ddechrau nawr, yn y tair adnod cyntaf, bydded i'r arglwydd dy ateb ac i enw Jacob dam ddiffyn, bydded iddo anfon cymorth i ti o'r cysegr. Nawr te, gweddi am help o'r nef yw hyn. Chi'n gweld? Bod y brenin yn cael help o'r nef. Oedd y cysegr yn Jerusalem, neu'r tabernacl cyn hynny, copi oedd o'r nefoedd, lle oedd presenoldeb a gogoniant Duw. A Sion yw'r mynydd lle oedd Jerusalem, wrth gwrs. Wedi mae'n cael ei gysylltu wedyn gyda'r deml yn Jerusalem. A beth ni'n gweld yw bod dim tensiwn rhwng y nef, rhwng y tad, a Duw y tad, a'r mab ar y ddeiar. Mae rhai pobl yn dweud wrtho i, os chi wedi clywed wel, wy'n gallu meddwl yn iawn, yn gynnes am yr arglwydd Iesu, am Iesu, ond am y tad, dwi ddim yn siŵr, am ddiw y tad, dyw e ddim yr un peth. Ond mae'r ddau yr un peth yn gwmws. Y neb am gwelodd i, meddwl Iesu, mae wedi gweld y tad. A dos dim gwahaniaeth, a dos dim tensiwn. Mi anfonwyd yr arglwydd Iesu o'r nef. Mi ddath o'r nef. Ac oedd y tad gydag ac oedd e'n llefaru geiriau'r tad, ac oedd e'n neud ewyllus y tad. A mae'r ddau gwmws yr un peth, yr un bwriad. Mae'r rôl gwahanol gyda nhw. Mae un wedi dewis ac wedi anfon, mae'r mab wedi dod, wedi roi ei hunan, ond yr un yw'r gwaith, yr un yw'r bwriad, yr un ydyn nhw. A mae hwnna yn bwysig iawn i ni i gofio bob amser. Ac mae'n ddiw y cyfamod, diw Jacob. Oedd e'n fodlon neu cyfamod gydag Abram, oedd e'n fodlon neu cyfamod gydag Isaac a Jacob i fod yn ddiw iddyn nhw. Ac i ni'n gallu darllen, wrth darllen y Testament Newydd, bod yna gyfamod hefyd rhwng y tad a'r mab. Bod y tad yn anfon a bod y mab yn dod, yn ei fyddhau, ac wrth iddo fe ddod a gogonefu Duw, a rhoi gair Duw i'r bobl, oedd y tad wedi addo rhoi pobl iddo fe, i ddod ato fe. A gwaith y mab oedd derbyn y bobl pan nhw'n dod, a rhoi ei fywyd drostyn nhw.
a rhoi iddyn nhw fywyd tragwyddol. A peidio colli un ohonyn nhw. Ac wedyn bydde fe yn cael ei ogoneddu, a bydde fe yn frenin yr holl fyd, wrth gwrs. Yn bennaeth y deyrnas ac yn frenin yr holl fyd. Mae yna gyfamod. Mae'n gweud fan hyn, bydde di'r arglwydd ateb ac i enw Duw Jacob dam ddiffyn. Wel, mae yna gyfamod rhwng y tad a'r mab. A trwy Iesu Grist, wrth gwrs, wedyn ni'n dod i gyfamod gyda Duw. I ni'n dod i berthynas o gariad, fel cyfamod priodas na chaiff ei dorri beth. Ac wedyn, i ni'n gallu gweld fel gafodd Iesu Grist gymorth o'r nef. Gafodd ei eneinio ar ysbryd glân. Y tu hwnt i fesur, fel o'n i'n sôn yn y bedydd. Wedyn mi dda llais o'r nef. Mwy nag unwaith, hwn yw fy annwyl fab. Nawr oedd e'n llais i'r rhai oedd yn bresennol, ond oedd e hefyd yn lais i'r mab. Hwn yw fy annwyl fab. Yn yr hwn yn boddlonwyd, dwi wrth y modd ynddo fe. Chi'n gweld, mae'n dystiolaeth i'r rhai oedd yn bresennol, a mae'n dystiolaeth i'r mab ei hunan. Mae'n cael cymorth, mae'n cael cadarnhad y nef, y tad yn y nef. Ac mi gafodd e eiriau i lefaru. Oedd Iesu'n dweud o hyd ac o hyd, nid yng eiriau fi yn hunan, o'n feddwl, na, beth mae'r tad yn rhoi, dwi'n dweud. Geiriau'r nef oedden nhw. Y geiriau oedd e'n llefaru. Ac wedyn ni, gafodd ei arwain gan yr ysbryd glân. Gafodd ei arwain, chi'n cofio, i'r anialwch i gael ei demtio. A gafodd ei arwain ar hyd y daith i Galfaria, ar hyd y ffordd. Gafodd ei arwain. Ar y degau gafodd ei help angylion. I ni'n darllen dwy waith bod wedi cael help gan angylion. Cymorth y nef, achos mae'n brenu ni wedi dod o'r nef, ac oedd y nef gydag e. A dyna pam allai ddim methu. Gallai ddim methu o gwbl. A newn ni ddim methu os yw'n gobaith ni ynddo fe. Ac mae yna gais wedyn, bydde di iddo roi i ti dy ddymuniad. Maen nhw'n gweddio bydd y brenin nawr yn cael ei ddymuniad, bod e'n cael cyflawni ei freuddwydion a'i ddymuniad e. Chi'n gweld? Nawr, mae yna ddysgeidiaeth heddi, a mae yna syniad y byd o'n cwmpas ni wrth gwrs. Ond mae yna ddysgeidiaeth i gael, bydden ni'n gweud hopes and dreams. Hopes and dreams. Ac i chi'n dechrau nawr gyda beth i ni moyn. Beth yw'n mreiddwyd i am y mywyd i? Beth yw'n gobeithio ni am y mywyd i? Ac wedyn ni, bod ni'n dod ar rheina ger bron Duw ac yn gweddio am ei gefnogaeth e. Iddo fe roi rubber stamp ar ein gobeithion a'n breuddwydion ni. Na chi ddysgeidiaeth beryglus ofnadwy. Na chi agwedd meddwl beryglus ofnadwy. I ni'n bownd o gael ein siomi. I ni'n bownd o fynd ar gyfeilion os i ni'n dilyn mlaen y cyfeiriad yna. Dylen ni beth ddechrau gyda beth dwi'n meddwl licen ni gael. Ond wrth gwrs dyna, mae'r byd o'n cwmpas ni'n meddwl dyna yw bywyd mae rhaid chi gael beth i chi moyn. A mae'n mynd yn gryfach. Beth bynnag chi moyn mae rhaid chi gael a dyle pobl eraill gadarnhau beth i chi moyn. A ffyrm. Llwch chi'n angytuno, neu dweud beth am ystyried hyn neu'r llall. No, na, rhaid chi gael beth chi moyn. Dyma beth mae Salm 37 yn dweud wrthon ni, ac adnod 4. Mae hon yn adnod hyfryd iawn. Dyma ni, diolch yn fawr. Ymhyfryda yn yr arglwydd, a rhydd i ti ddeisyfiad dy galon. Chi'n gweld mae'r drefen fyna wahanol. Mae'n dechrau gyda'r arglwydd. Ymhyfryda yn yr arglwydd. Beth yw ei ewyllus e? Beth mae e moyn?
Beth yw ei fwriad e? Beth yw ei gyngor e? Beth yw ei ddymuniad e? Ac os mai dyna dwi moyn, wedyn byddwn ni'n cael dymuniad ein calon. Mae'n dymuniadau ni yn gorfod dod o dan ewyllus Duw. Achos hwnna sydd ore bob amser. Hwnna sy'n trympo popeth. A dyma chi esiampl Iesu Grist nawr te. Yn Marc 14, chi'n cofio'r weddi yma yn yr ardd, Aba Dad meddai y mae pob peth yn bosibl i ti, cymer y cwpan hwn o ddiwrthyf. Mae'n sôn am y groes, mae'n sôn am gwpan digofaint Duw. Ac mae'n dymuno bod e'n mynd o ddiwrtho fe. Bod e ddim yn gorfod yfed y cwpan yna, bod e'n paso hibo fel petai. Eithir, ond, mae'r ond, straight away, nid yr hyn a fyna fi, ond yr hyn a fyny di. Beth yw'r peth pwysicaf oll i'r arglwydd Iesu? O nid ei ddymuniad ond ei wyllus y tad. A dyna beth sy'n bwysica i ni hefyd, chi'n gweld. Nid ymreiddwydion bach i, neu'n ngobeithion bach i. Nage. Y peth gorau i fi a chi yw ewyllus a dymuniad yr arglwydd ar ein cyfer ni. Ac i ni'n gweld nawr te, chydig bach o hyn wrth edrych ar rhai o weddiau Iesu Grist. Newn ni hynny am chydig bach nawr. Ioan 12 nesaf te. Sori bod hwn yn fan nawr i gael yr adnod, y ddwy adnod i mewn. Unwaith eto nesau at amser mynd i'r groes. Y nawr y mae fe enaid mewn cynnwrf, beth a ddywedaf? O dad, gwared fi rhag yr awr hon, ar beth tebyg eto. A llai gael yngwared ohono fe? Na, i'r diben hwn y deithim i'r awr hon. O dad, gogonedda dy enw. Yna, da'i llais o'r nef, yr wyf wedi ei ogoneddu ac fe'i gogonedda feto. Sylwch nawr, beth yw dymuniad Iesu Grist fan hyn? Gogoneddu enw Duw. Dangos gogoniant Duw yn arbennig mewn achubiaeth dynion, yn achubiaeth pechaduriaid. A beth oedd hynny'n golygu? Oedd hynny'n golygu bod e'n mynd i'r groes. Oedd hynny'n golygu bod e'n gofyn am nerth nawr i fynd ymlaen i'r groes, i fynd i roi ei hunan. A dyna i ni'n gweld yng Ngethsemane, yn y weddi glywson ni, ac i ni'n gweld i weddiau fe wedyn ni ar y groes. Chi'n cofio? O dad, maddau iddynt. Mae'n dymuno maddeuant. Hyd yn oed i'r rhai sydd fel gelynion iddo fe. O, na chi hyfryd. Fy niw, paham ymgadewaist yw'r weddi arall ar y groes. Mae yn wynebu y pellter yma rhyngtho fe a Duw. Ond os ewch chi ddarllen y salm 22, mae'n ymddiried yn yw, a bydd e'n dod â fe trwyddo. Bydd e'n dod â fe trwy hyn i gyd. Ac wedyn ni i ddwylo di y gorchmynaf fy ysbryd. Mae'n gweddio i roi hunan yn llaw y tad. Felly mae'n gweddio am nerth i ogoneddu Duw, i gario ymlaen ewyllus Duw. Chi'n gweld? Dyna weddi gyntaf fawr Iesu Grist bob amser. A dyna'r weddi ore i ni. Bod ein bywyd ni yn gogoneddu Duw. Yn ein efuddod ni, yn credu'r efengil, yn dilyn yr arglwydd Iesu, yn ei wasanaethu fe, yn cael ein cadw. Ac i ni'n gweld i weddiau fe wedyn ni dros eraill, dros i bobl. Mae ni wedi clywed o dad maddau iddynt, a wedyn, cymrwch y weddi yma yn Luc 22. Mae Simon Pedr wedi ymffrostio, a mae wedi gweud, na i dy ddilyn di, paid y poeni, na i dy ddilyn di, fyddai gyda ti, ymddiried yn ei hunan nawr, chol. Nid yn yr arglwydd yn ei hunan. Na i fod gyda ti, na i roi y mywyd drosto ti, paid y poeni, fyddai na. A dyma Iesu'n gweud, Simon, dyma Satan wedi hawlio chi
i'ch gogrwn fel yd. Mae Satan eisiau eich gwasgaru chi, a'ch perllau chi nes byddwch chi'n cefnu arna. Ond yr o'i fi wedi deisif, dwi wedi gweddio droso ti, na fydd dy ffydd yn pallu. Pam ath Pedr ddim yr un ffordd a Judas? Pam? Achos bod yr arglwydd Iesu yn gweddio drosto fe. Oedd yr arglwydd yn eiriol drosto fe ac yn ei gadw fe. Ac wedyn mae'n cael ei adfer, wrth gwrs, ac yn mynd ymlaen. Ac wedyn, i chi'n dod, gallai ddim roi hwn ar y sgrin, ond ym Mhennod 17 o Efengyl Ioan, mae gweddi fawr Iesu Grist, gyda'r disgyblion yn y stafell cyn mynd i'r groes. A mae'n gweddio fyna, ac yn gyntaf mae'n gweddio iddo fe gael ei ogoneddu. Iddo fe gael ei ogoneddu, bod e'n cael ei ddyrchafu. Hynny yw bod e'n gallu mynd trwy'r groes, a bod e'n cael ei godi i'r nef mwyn ei bobl. Bod e'n cael ei ogoneddu a'r gogoniant oedd iddo fe cyn y byd. Bod e'n ddyrchafedig, ond nawr mwyn ei bobl. Fel adda diwethaf, mwyn ei bobl. A bydde fe'n cael ei ogoneddu. Ac wrth gwrs, mae'r weddi yma wedi cael ei ateb. Mae wedi cael ei ateb i raddau helaeth. Ddim hollol, ond i raddau helaeth. I ni'n gwybod bod Duw wedi derbyn aberth Iesu Grist. Mae cais yn y salm yn dos bydded iddo gofio dy holl offrymau. Wel, mae Iesu wedi rhoi ei hunan yn aberth ar y groes. A mae Duw y Tad wedi derbyn yr aberth. Achos dyw e ddim ar y groes nawr, dyw e ddim yn y bedd, mae e'n fyw. Mae wedi talu, a mae wedi talu digon, a mae'r aberth wedi cael ei dderbyn. Felly mae yna faddeuant, wrth gwrs. Mae yna fuddugoliaeth i gael i ni. A'r bechod yn llwyr. Mae yna fywyd tragwyddol i ni. Ac mi gafodd ei gynnal. Mi gafodd ei gynnal i fod yn ifydd hyd angau. Mi gafodd ei gynnal trwyddo fe i gyd. Mi gafodd ei godi o'r bedd. Mi gafodd ei esgyn i'r nef. Mi gafodd ei eistedd ar ddeheulaw Duw yn y nef. Mae wedi cael ei goroni fel pen yr eglwys, pen y deyrnas a'r greadigaeth newydd. Dyma fe, mae ar ddeheulaw y Tad nawr. Mae wedi cael yr hawl i anfon yr ysbryd glân. Mae'r ysbryd glân wedi dod. I ddod â ffrwyth ei waith, ffrwyth ei aberth i'n bywydau ni. Ond mae yna ragor i ddod eto, wrth gwrs. Dyn ni ddim eto wedi gweld pob gelyn wedi cael ei osod dan draed. Mae hwnna i ddod eto. Mae'n disgwyl nawr, mae'n aros. Nes bydd pob gelyn yn cael ei roi dan draed yn derfynol. Mae wedi ennill y frwydr fawr, y rhyfel, ond dyw pob gelyn ddim i weld eto. I ni gael gweld. Pan fydd e'n dod nôl eto, bydd ei ail ddyfodiad bydd e'n dod fel brenin gogoneddus, bydd e'n dod fel barnwr y byw a'r mairw, a bydd pob gelyn yn cael ei sathru dan draed. A mae hwnna eto i ddod. Ac wedyn yn y weddi, yn y stafell gyda'r disgyblion, mae Iesu Grist wedyn yn gweddio dros dyn nhw. Os chi'n cofio, mae'n gweddio bydd e'n cael ei ogoneddu, i mwyn nhw, a wedyn mae'n gweddio yn benodol drostyn nhw. A mae'n gweddio fel hyn, cadw nhw rhag yr un drwg. Dyna weddi bwysig. I ni mewn brwydr yn erbyn tywysogaethau ac awdurdodau, llywodraethwyr tywyllwch y byd hwn. Satan a'i lu. I ni mewn brwydr ysbrydol. A mae'r arglwydd yn gweddio, cadw nhw rhag yr un drwg. Cadw nhw. Rhag i ni gael ein gwasgaru. Rhag i ni gael ein tynnu oddi wrth yr arglwydd. Rhag i ni ddechrau cefnu arno fe a pellhau oddi wrtho fe yn y frwydr yma. Rhag i ni ei wadu fe. Fel nath Pedr. Cadw nhw. Rhag yr un drwg. A chi weddi bwysig iawn iawn. Cysegra nhw
yn y gwirionedd, cysegra nhw yn y gair. Gwna nhw'n bobl sanctaidd a glân. Pobl neilltuol i Dduw, a pobl sydd yn lân. Cysegra nhw, gwna nhw'n gysegredig. Cadw nhw yn un, fel i ni yn un, fel mae'r tad a'r mab yn un. Yn un gyda'r arglwydd am un peth. A'r tad a'r mab yn un bwriad. Ac i ni fod ar un bwriad â Duw, ac wedyn yr un bwriad a'n gilydd yn ei wasanaeth ac yn ei waith ef. Yn un yn yr arglwydd Iesu, wrth gwrs. O'n i'n darllen yn ddiweddar llyfr ar y weddi fawr yma, ac mae'r arglwydd Iesu, chi'n gweld, yn dal i weddio hyn yn y nef. Dyma ei reolaeth nawr hefyd drosom ni. Achos mae e'n ymbil drosom ni. Mae e'n eiriol drosom ni trwy fod yn y nef, wrth gwrs. Trwy fod yna fel yr un sydd wedi marw drosto ni. Fel oedd yr archoffeiriad yn mynd i'r nefoedd gyda gwaed yr aberth, mae e yna yn ein cynrychioli ni. Y ffaith fod e yna. Oedd e'n eiriol drosto ni ar y groes, yn marw dros yn pechodau ni'n cymryd ein lle ni. Ond mae'n eiriol drosto ni hefyd yn ymbil drosto ni. Yn ymbil drosto ni. Mae'n parhau a'i eiriolaeth. Brawd, medde'r emyn, brawd sydd yno yn eiriol drosodd. Nid wy'n angof nos na dydd. Wedyn emyn arall, am fod Iesu yn eiriol fri yn y nef, caiff Sion fyw. Pobl fyw, yr achos, caiff Sion fyw gweitha y llu. Siwt newn ni fyw a goroesi a cadw i fynd a cael buddig am fod Iesu yn eiriol fri. Ac mae yn y llyfr dwi'n darllen, mae'n rhoi, gwneud i ni feddwl, mae'n sgrifennu fel hyn, mae'n adnod yn dos yn y weddi nawr te. Eiddo ti oeddent ac fe'i roddais ti mi yw'r ein, pob un sy'n credu yn Iesu Grist. Eiddo ti oeddent, ti oedd bia nhw dad, a ti di rhoi nhw i mi. Drostynt hwy y rwyf yn gweddio. A mae'n mynd mlaen fel hyn nawr, ydyn maen nhw wedi dinistrio eu hunain. Ond yno fi mae help nhw. Maen nhw wedi llygru eu heneidiau, ond fi yw eu hachubiaeth nhw. Maen nhw wedi crwydro, ond dwi wedi dod i'w ceisio eu hachub. Ti wedi ei rhoi i mi, a wy'n fodlon bod yn bopeth iddyn nhw. Dwi'n gweddio drostyn nhw. Ydy mae Satan am ei gwasgaru a'i tynnu nôl, ond dwi'n gweddio drostyn nhw. Ydyn maen nhw'n dlawd, yn drafferthus, yn flinedig ac yn ddiffygiol yn y ras wrth redeg, ond dwi'n gweddio drostyn nhw. Maen nhw mor anghennus, ond dwi'n gweddio drostyn nhw. Weithiau, felly'n aml, maen nhw'n anghofio gweddio drostyn nhw eu hunain, ond dwi'n gweddio drostyn nhw. Cadw nhw yn lân, cadw nhw yn y gwirionedd, cadw nhw'n un yn ei gyrfa Cristnogol, yn ei gwasanaeth, yn ei ffyddlondeb. Cadw nhw trwy fywyd a marwolaeth, nes bod nhw'n cyrraedd y gogoniant i fod gyda fi. Gogonedda fi a thenw di ynddyn nhw. Wel, mae gweddiau yn gilydd yn galondid i ni, ond dyn nhw. A gwybod weithiau bod rhywun yn cofio amdano ni, mae'n galondid i ni. A sawl un di textio bore yma, fel sydd ar fore di sil. Cofio amdano chi, mewn gweddi. Mae'n galondid. Ond mae weddiau fi yn hanfodol i ni. Na'n life support ni yw i weddiau fi drosto ni. Ac mae yna orfoledd wedyn ni yn yr ateb. Yn awr fe hwn, adnod 6, fod yr arglwydd yn gwaredu ei eneiniog, a mae'n ei ateb o'i nefoedd sanctaidd trwy waredu nerthol a'i ddeheulaw. Ydy, mae wedi cael ateb o ran ei atgyfodiad a'i ddyrchafiad. Mae yna waredwr nawr i gael, mae yna waredigaeth, mae yna achubiaeth nawr i ni gyhoeddi. Mae yna geidwad
i'r colledig. Mae yna achubiaeth barod, mae iachawdwriaeth barod I gael, a'n braint ni yw ei chyhoeddi hi. I ni'n gallu profi gras Duw, achubiaith Duw, bywyd, edifeirwch, ffydd, maddeiant, tangnefedd Duw, heddwch gyda Duw, cariad Duw, llawenydd Duw. A rheina'n dod I ni o achos bod Iesu Grist wedi cael ateb a bod yr iachawdwriaeth yn barod I ni. A mae Duw yn cael ei ogoneddu yn hwnna. Gallwn ni fod yn siŵr y bydd ei weddiau fe yn y nef yn cael ei hateb hefyd. Ei weddiau fe droson ni. Gadewch I ni seilio ein gweddiau ni, ein ceisiadau ni, ein gobeithio ni, am breuddwydio ni ar beth mae moyn. Beth yw ei geisiadau fe? Beth yw ei ddeisyfiad e? Beth yw deisyfiad I galon ni? Os newn ni sylfaenu yn gobeithio ni, a beth I ni moyn ar hynny, I ni ar dir cadar. Allwn ni ddim methu. Ac wedyn mae yna sôn am godi y banerau, ond os os gallai ffindo fe, adnod 5, bydde di ni orfoleddu yn dywaredigaeth a chodi banerau. Oedden nhw'n codi baner, mae gyda ni faner Cymru wrth gwrs, neu bod gyda chi faner neu fathodyn am ryw gymdeithas neu gilydd. Y fyddin yn neud wrth fynd i'r frwydr yn aml, oedd y faner yn bwysig, codi'r faner yn dod e. O'ch chi'n cynnill pobl, o'n nhw'n dod at ei gilydd o dan y faner, wedyn yn cael ei harwain, a fe'n ddathliad wrth gwrs, mae baneri yn cael ei defnyddio I ddathlu buddigoliaeth, mae'n dangos pwy ni yn gwahaniaeth, a mae'n gallu calonogi I weld y faner. Wel, ein baner ni yw yr arglwydd wrth gwrs. Ein baner ni, fel nath Moses codi allor Jehova Nisi, yr arglwydd fy maner. Na'n baner ni yw Iesu Grist, yr oen sydd wedi marw ac sydd eto yn fyw. Fe yw'n baner ni, ni'n bobl iddo fe sy'n rhoi buddigoliaeth I ni, fe sy'n rhoi arweiniad I ni, ynddo fe ni'n nabod ein hunain a'n gilydd, na le ni'n perthyn, a fe yw'n gobaith mawr ni, a fe yw ein llwyddiant ni wrth gwrs, capten ein iachawdwriaeth. Ac felly, fe yw sail ein gobaith a'n hymffrost. Hymffrostiad rhai mewn cerbydau ac eraill mewn mairch. Wel, mi welwch chi llun y bocso wrth gwrs, a mae'n ddarlun cryf iawn fan hyn. Mae rhai yn rhoi I ffydd yn beth maen nhw'n gallu wneud. So, mae rhai pobl yn rhoi I ffydd mewn gallu dynion. Mae lot o hynny heddi yn ein cymdeithas ni. Gallu gwyddoniaeth, gwybodaeth sydd yn dod o wyddoniaeth, pinne bod yn cyd-fynd â gair Duw neu beidio, mae gwyddoniaeth yn well. I ni'n trystio nhw'n fwy nag I ni'n trystio gair Duw. A mae hynny wir am lawer o bobl yn ein cymdeithas ni heddi o'n diwedd. Maen nhw'n ymddiried felly yn y cerbydau a'r ceffylau. Hynny yw beth oedd gan y fyddin. Os oedd gyda nhw gerbydau, wel, ni'n mynd I ennill. Mae gyda ni gerbydau gwell na'ch gerbydau chi. So mae gyda ni wybodaeth nawr, sy'n eisiau'r Beibl arnoch chi nawr, sy'n eisiau gair Duw, sy'n eisiau sôn am bethau nefoedd ac uffern a pechod ac archubiaeth ac yn y blaen, a gwirthiau a'r goriwch naturiol, sy'n eisiau sôn am bethau fel yna nawr, mae gyda ni wyddoniaeth. A gyda ni wybodaeth dyn. Dyma ni. Wel, beth sy'n mynd I ddigwydd iddyn nhw? Y mae nhw yn crynu ac yn syrthio. Nawr pen draw, maen nhw fel Jersey Joe Dempsey. Edrych yn dda ar y dechrau falle, edrych yn slick ac yn slick, ond yn y diwedd maen nhw'n crynu ac yn syrthio. Ac unwaith I ni'n tynnu'n llyged oddi wrth yr arglwydd, ac unwaith I ni'n dechrau ymddiried yn o'n ni'n hunain yn hytrach na'r arglwydd, byddwn ni'n dechrau crynu hefyd. Byddwch chi a fi'n dechrau crynu hefyd. Os nag I ni'n ymddiried yn llwyr yn yr arglwydd.
Dim byd ohono ni ein hunain. Dim byd. Ynddo fe yn llwyr. Ac i rheini, yr ydym ni yn codi ac yn sefyll. Nid crynu a cwmpo, codi a sefyll. A wy'n gorffen nawr gyda'r adnodau hyn o'r Corinthiaid, 2 Corinthiaid 4. Yr apostol Paul, geiriau arbennig iawn. Ym mhob peth, yr ydym ni yn cael ein gorthrymu, yn gwasgu, chi'n gweld? Fel Cristnogion, ond nid ein llethu. A mae hwn yn digwydd ond bob tro, nid ein llethu. Ein bwrw i ansicrwydd, ond nid i anobaith. Ein herlyd, ond nid ein gadael yn amddifad. Ein taro i lawr, ond nid ein dinistrio. A cyfieithiad J.B. Phillips, knocked down, but not knocked out. I ni'n codi to. Ac ewn ni mlaen, gyda'r sleid nesaf, adnod 10, yr ydym bob amser yn dwyn gyda ni yn ein corff farwolaeth yr arglwydd Iesu. Fel oedd di dioddau yn y byd, i ni'n gallu dioddau yn y byd. A cael brwydrau ac anawsterau, mwyn i fywyd Iesu hefyd gael ei ddwyn i'r amlwg yn ein corff ni. Wel, ai yr arglwydd Iesu Grist yw dyfrenin di y bore yma? Ai fe yw capten dy obeithion a dy achubiaeth di? Dyna'r cwestiwn cyntaf. A gadewch i ni wneud yn siŵr mai fe yw ein brenin ni, bod yn gobeithio ni gyd ynddo fe, beth mae wedi wneud, a beth mae yn wneud nawr, yn ei weddiau fe nawr. Gadewch i ni seilio wedyn pob gobaith a pob dymuniad ar ei ddymuniad e. Gadewch i ni ddod â nhw in lein a'i gilydd. Beth mae e moyn? Beth yw ei ddeisyfiad e? Beth mae e'n gweddio amdano? Beth mae e'n anelu ato? Gallwn ni ddim methu wedyn. Gawn ni ddim ein siomi wedyn a torri'n calonnau. Mae mor werthfawr, mor bwysig. A diolch, wrth gwrs, i fod e'n frenin llwyddiannus. Mae'n frenin buddigol. Mae wedi concro pechod angau ac uffern ar y groes. Mae'n nawr yn y nef, mae'n eiriol droson ni, i ni gael ein cadw a'n defnyddio yn y byd, i ni fod yn ffyddlon ac yn sanctaeth. Gadewch i ni i weddio ac i anelu at beth mae e'n gweddio drosom ni. Mae'n siŵr o lwyddo. Mae'n siŵr o gael ei ffordd, chi'n gweld? Does dim methu gyda'r arglwydd Iesu. Ac wedyn ni cyn hir bydd e'n dod nôl. A byddwn ni yn cael bod gydag e yn barhaus. Wel, diolch i'r arglwydd am ei air. Amen. Gawn ni droi nawr at yr emyn ola yng Nghrist ei hun. Amen.
diolch i ti Arglwydd am dair i ni y bore yma. Diolch am Iesu Grist fel ein tywysog a'n brenin bendigedig. Diolch bod e'n bopeth i ni, ac o Arglwydd maddau ni, bod ni ddim yn ei gadw fe yn bopeth i ni. Helpa ni felly o Arglwydd, a diolch am ei fuddugoliaeth e, diolch am ddymuniad ei galon e, diolch am ei gyngor a'i fwriad ef a bwriad yn ef ar ein cyfer ni yn Iesu Grist. Derbyn ni a chadw ni, gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a'r hoso gyda ni hyd nes y daw. Amen.